ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. پروردگارا، ما به خویشتن ستم گناه کردیم و اگر ما را نبخشی و به ما رحم نکنی از زیانکاران خواهیم بود. Господь наш, мы поступили несправедливо по отношению к Тебе. Если Ты не простишь нас, не смилостивишься над нами, то мы непременно окажемся одними из потерпевших урон.